ayigcwele. Wakufika uHoly Spirit ekhonweni. Sithi singazivele endleleni. Athatha indawo ngendlela. Athatha indawo efanelini. Ayide ngakuphoshini. Thina izahluka sesibili zomoya wakho. Yawadinga namandla. Uthi umoya ingcwele wena. Ozochasa kwizinto ezinzima. Kodwa isisenyukela ngebuza abantu usafayima njani kakutshe kodwa kuqale ngesandla. Ngedala sayinikezela nathi nje. Kodwa khona into esimangele. Ibazana nasiboni manje ngamehlo kodwa siyafa. Asiboni ngelihlo lenyama kodwa sibili. Chapter number 2. School is go to. Dizomemezela. Sirayela gatwa. Hallelujah. Siyabulela uTatumza Yesu kaphambili. Amen. Hallelujah. But yokuka lesibili chapter number 2. Tigenda xoxisa unyana mngeba uphuthu. Nonyana babili, omnye na 5, omnye na 10. Xa banotice into phaya baqho utata xa eyinkonzweni. Unxiba ijazi phezulu. Naw bayabuza uba ijazi le uyinxibela ntoni ngaphezulu? Yonke into enzayo phambi kwabantwana funeka uyi-explain. Ndithi jongani kaloku boys. Mna ndisisicaka. Ndisisicaka senkosi. So
yonke into enziwa endlini kaThixo niyayenza. Njengoba nibona apha ekuseni ikhona lift ezi speakers no two. So ndisithatha ndizakhe ndizigcwalise emotweni phinde ndizithule manifike enkonzweni ndizifake enkonzweni. So uyazibona sources zami ndiyababonisa ndiyababiza ndijongana just sami sinjani. Just sami simdala phakathi. So ukuprotect isuku zami ndidibe ijazi because ndifungula izipika. Umsebenzi wami lo. Hallelujah. Bayiva abantu abami. Malibonke igama lenkosi. Fungula izipika. Ngoba ndisisicaka sikaThixo. Nokufika kwami ecaweni andifiki ngaphandle kwathela. Ndifika uthele ngekabiphi ubetha for uba ndilungiselela abazalwane bafike sokuready. Ngoba ndisisicaka andisobhishopha ndisomongameli andisothodi umntwana kaThixo. Amaninzi babuza uba ithini ititle yakho monakalo. Ngingumntwana kaThixo. Malibonke igama lenkosi. Ncwadi yokumkani ke lesibili chapter number 2 wayijonga ukhona utata nandimemile ngoJuni ezoShumayela. Wayijonga lento wadangela ukaXhina. Wanqake ngena ngaphakathi wathi akamonakala. Xa yoShumayela mandilungise into. Bafana bam utata umonakala umdala. Xa kefungula izipika uyanifundisa uba makufungule izipika. Awuzifungule izipika umdala ngoba yena uyayibona age yahamba. Hallelujah. Kodwa kuthi kundikele kabafana bayinkonzeni hayi noba bayaya ba u15 uzamnye batrain ngokuba ifike ngo9 ecaweni uzohamba ufungula izipika naxa usifungula phansi kodwa kase ngifike enkonzeni ndiyadinga uncediso xa iphumayo hamba sithi hlasi kodwa xa kufikwayo banzi. Hallelujah. Wanika uThixo ke laba bafana baletha ababili abafana aba futhi hayi umyeni kabantu. Malibonke igama lenkosi. Uthi amen. Hallelujah. Kuyaphikisa. Hallelujah. Wanikeza ke laba bafana kwiminyaka emininzi yakudala. Amen. Siyabonga uThixo. Hallelujah. Now nansi into endifuna ukuya bantwana baThixo njengoba silapha nje sive kamandi sive konke siyabudula ngoku. Abantu ke bava kamandi xa befika endlini kaThixo xa sokuduliwe. Hawo libaleke noko kunjani inkonzo. Libaleke nalo mavesi. Baphindele kwinto zabo. Yabona nje basilapha nje kusiphendwe imali ngabazalwane ukuze babe lapha. Kusiphendwe imali ukuze bebe lona. Kusiphendwe amandla, kusiphendwe ixesha. Kodwa ingaba lilize. Ingaba ihlungu uba ngakhona umntwana kaThixo lapha xa ibuya inkosi nje sangayizwe. Ngenxa yezinto zelizwe. Malibonke igama lenkosi. Now into endifuna ukuyithetha ke bantwana bakaThixo. Yakubani nobana ngakuthatha serious ukusindiswa kwakhe. Ixesha sikulo ngokwaselo xesha lakudlala. Ukukhonza kwethu ngoku sikhonza kwixesha elinzima. Uthi mayitheni inkolo yethu isinzima kangaka nje. Lixesha esiphila kulo. Yabona elesikulo ngoku i-injury time bayatsho abashumayeli. Malibonke igama lenkosi. Kodwa bantwana bakaThixo ukusindiswa kuriye. Thixo kuyinene ukusindiswa ngiyakwazi man. Malibonke igama lenkosi. Cela ulifundele ke umkhawulezele from verse 1 sehle nayo sikhawuleze. Ngeke ngimemde eqinile kuna. Sifunda incwadi yokumkani besibini ichapter ngo2. Yes. Lapha verse 1 kunesihloko ukunyuselwa ezulwini kukaEliya. Ukunyuselwa ezulwini kukaEliya. Yes. Ke kaloku
ngethuba lokuba undikhoyo anyusele uEliya ezulwini ngesaqhwithi. uEliya noElisha babesendleleni evela eGilgali. uElisha uhamba noEliya. Ya. uEliya wathetha noElisha wathi, "Hlala apha wena, mna undikhoyo undithume eBhetele." Uthethe uEliya kuElisha, hlala apha. Khona uthi kodithume khona. Ya, qhubeleka mama. Kodwa yena uElisha wathi, "Ngenene ekho nje undikhoyo, nawe ukho nje, andikwahlukana nawe." Uthetha uElisha uthetha kuEliya. Ekho nje undikhoyo, ngeke ndahlukane nawe. Badala bathi kodifuna ukunixelela nje sesigoduka, kukho abantu okungafunekile uvume ukwahlukana nabo. Kukho abantu okufuneka wehlukane nabo. Ngoba lento uThixo ufuna uba yiyo bayingcwaba laba bantu. Awuvuki nomthandazo xa ubona laba bantu. Into khona zindaba zelali zelizwe. Kodwa kukho abantu mani othi wahlangana nabo ukuqhumisana ngaphakathi. Salapha mkhonzi wami, khona uThixo ethume khona. Khonje undikhoyo, andikwahlukana nawe. Sandimbonile uThixo ohamba nawe. Sandimbonile uThixo ombulayo. Funda mama siyabe sigoduke. Bahamba ke baya eBhetele. Bahambo. Ke abashumayeli ababelapha eBhetele beza kuElisha. Ya. Bathi kuye, "Uyaqonda nje ukuba undikhoyo uza kuyithatha le nkosi yakho namhlanje." Lo mntu uhamba naye nibonakala uba ninqula kunye. Uyaqonda na Eli uyasuswa kuwe namhlanje. uElisha wathi, "Ewe ndiyazi." Yazi kakuhle babe mama. Yazi kakuhle nifihle labanganto. Ndingafuna ukwahlukana naye nje. Kugoba ndiyaqonda wazibaliwe uTsufu. Khona uthi kwalithume khona salapha Elisha. Uthi angikwazi ukushiyeka, ndiyabuya khona. Qhubezela mama sithandaze seniqebile. Kodwa ke musana ukuyiphatha lo ndawo. Suyiphatha lo ndawo iyangikhathaza. Iyangikhathaza lo ndawo leyo. Sandimfile ukuhamba nale ndoda. Sathandaza kunye sahamba uhamba kunye. Kodwa ndiyaqonda ndawahlukana nayo ngoku. Samuyiphatha lo ndawo. uEliya ke wathi kuElisha, Yes. "Hlala apha. Ya. Mna undikhoyo undithume eJeriko." Waphinda manu Eliya. Waphinda uEliya. Hlala apha ndoda khona bolifaya khona mama. Wathi uElisha funda mama. uElisha wathi, Ngenene ekho nje undikhoyo, Ekho nje undikhoyo, nawe ukho nje, nawe ukho nje, andikwahlukana nawe. andikwahlukana nawe. Ngoko ke bahamba baya eJeriko. Bahamba baya eJeriko. Yes. Ke abashumayeli ababelapha eJeriko baya kuElisha bathi kuye, Yes. "Uyaqonda nje ukuba undikhoyo uza kuyithatha le nkosi yakho namhlanje." Hey, kuza kwahluka. Kuza kwahluka. Hey, kuza kwahlukana uhlale khona uTatukethu Eva. Uzawubheka esikolweni. Uzawubheka emsebenzini.
angabikho ubawunikani. Funda ngoba sithanda ukushumayela. U-Elisha wathi, Yes. ewe ndiyazi, Ndiyazi. kodwa ke musanukuyithatha loo ndawo. Kumavela mama, yes. U-Elisha ke wathi, u-Eliya wathi ke u-Elisha, hlala apha, na undikhoyo undithume eJordani. Yena wathi, ufuna ukumshiya ngana kavuya. ngenene ekho nje undikhoyo, nawe ukho nje, andikwahlukana nawe. Qhubeleka mama. Ngoko ke bahamba bobabini. Ke kaloku kwama-50 abashumayeli ahamba afika emamganyana, ejonge ngakuloo ndawo babefike bema kuyo eJordani u-Eliya no-Elisha. Ke u-Eliya wawuthatha umnweba waJordani. Mali bonke igama lenkosi. Siyakuduka bagcwele fundo 9 ngokumele. Besakuba bewelile ke, u-Eliya ubuze u-Elisha wathi, yes, khawutsho, yintoni ofuna ndikwenzele yona phambi kokuba ndahlukaniswe nawe? Behamba engavuma ukwahlukana naluntu. Bavuka umbuzo abantwana bakaThixo. Yena takawuthethe ma. Yintoni mandikwenzele yona? Yintoni mandikwenzele yona phambi kokuba ndahlukaniswe nawe? Into Eliya ndikwenzele Elisha. Ndikwenzele. Ndingekasuswa kuwe. Tango ungafuna ukwahlukana nami, ikhona lento uyidingayo wena. Into ndingekasuswa kuwe. Funda mama livesi sithandaza. U-Elisha waphendula wathi, mandizuze isabelo esiphindiweyo somoya wakho, sibe lilifa lam. Zabatele into u-Elisha wathi ndizuze izahlulo ezibili zomoya okuwe ndoda. Mandingasalinize ukwahlukaniswa kwam nawe. Ndishiye nento. I need a down pushing. Ndidinga izahlulo ezibili zomoya wakho. Mandizuze izahlulo ezibili zomoya wakho Eliya, phambi kokuba ndahlukaniswe nawe. Ndizawushiyeka lo mhlaba, ndizayiphila inyaniso esendiyazi. Malibonke kakhulukazi, malibonke kakhulukazi. Sentiyate Nkosi, ukuba ngiphile, This is
Senyukela ngebuza abantu usafayiva njani nokuthi kodwa kubambe ngesandla. Ngedala sayinikezela nathi leyo. Kodwa khona into esimaphela. Ibazana nasiboni manje ngamehlo kodwa siyayifa. Asiboni ngelihlo lenyama kodwa siyayifa. Siyayifa. Bifana nekhayithi maqoma nathi. Ikhayithi ibhambi pheke emajukujukuni ushiyeke ngentambo. Awusayiboni kodwa soyifa ngentambo. Yendiyayifa lento ngathi kuthi ayinene mani. Athi indawo kuKrestu. Nisimvuselelo bawukenti. Nisimvuselelo 2015 2016. Wayemunye washumela beshumayela phala umfana. Weza wayisiza kum. Wathi Jonga bhuti, suphapha kakhulu zawena. Abantu babemisa itente kulelali bafa. Uzawufa. That was 2016. Saye kwitente kulelali. Amagqwirha lelala kuba kwanto. Uzawulimala mfana wami sugijima ngephese nathi sisindisiwe kodwa sihamba ngephese. Uzawulimala. Shumayela nomfana wavuka wagoduka. Unkosikazi ezabuyela emsebenzini eMozambique following day. Safuneka ngimleke sekhoma ngibuye ngithethe. Kodwa bawubuza between ingcomo nemthatha yaqala indaba. Kanti ngeimpress imoto yahamba. Kanti ngeimpress imoto yahamba. Kayikhuphe ekaleni ndathi inkosikazi ndiyaphelela. Yini tata kaJeje ndayikhuphe ekaleni ndathi bandimise ekaleni kwakuqhiqingo lalimileyo. Ngapha umhlaba ngapha kwecingo igrass. Yabona xa ndiphuma emotweni uzafuneka ndilale phansi. Because ndiyaphela. Ndaphuma emotweni ndatsiba icingo ndawo ngapha kwenca. Ndalala phansi lapho. Lapho khona unkosikazi wazethula isibili. I-ambulance yayidlula ngendlela. Yabona lo mfazi uphethe usana okhalayo uthwele izandla enhloko. Indoda yaphupha kapha kwecingo. Banisa lamadoda i-ambulance atsiba icingo ayondithola kapha ya. Antatamisa phuma ngamecingo nayo mdaliqala ukugibela i-ambulance. Ndafaka kwi-ambulance njengoba lapha kwi-ambulance ndiyeva ndiyaphela ndiyagcwina. Ayendibambazela lamadoda athi bhuti sesawufika esibhedlela. Xa kufikayo bathatha i-wheelchair ndabekwa kwi-wheelchair ndaqhutywa kwi-wheelchair. Ndaliqala ukuqabela i-wheelchair ngamini. Lithe ilizwi labantu zawufa. Akuhanjwa ngale pace ohamba ngayo. Bayidudula bawukeke bayidudula bayamfaka ewadini. UJJ wayinonyaka. Xa singena ewadini wathi iqoyile yonke. Ndahlelela unkosikazi athi unkosikazi masihambe liphilile. Wathi hayi ubone kakubi phezu kwendlela. Bawagqirha bengena uThomas imthini simtofe bangihlaba ngosebengihlaba kodwa bahlabeyo. Ingqondo yami isententeni. Ingqondo yami isententeni bathixo balekise lo mfazi ebhasini ndileka ententeni Joshua. Babhalile into gqirha babayibhala ipage enkulu kangaka kodwa wathi makathi ndiyakwazi kodwa mthathe inkosikazi ayolaliswa esibhedlela ebuthanda. Saphuma nje nathi inkosikazi nexesha selisibethile.
Mandikhwele izinto ezikhwelayo ngoku ezibheke kumani ndijike mina ndibheke ententeni. Yamfaka umuntu ezikhwelayo wahamba wabheka phambili ndaleka ententeni. Lafika intente ivaliwe kungekho mntu ubonakala bongazukhonza kanabili. Ndavula intente ndabeka itulo ndakholela isystem. Ndathandaza bangena abantu ententeni. That day was spending so much of my soul. Again, Masawane, see how Venezuela got one of our boys. You need the Holy Spirit. Utigama, Shaman. Udinga Holy Spirit. Kodwa uyekoma sizaphinda nisethetha. Kodwa ni17 ngehla. Nesystem yonke lafena nisithethe. 2017. Le intente. Bavuka isithikishane nazange ndasibona okulazana. Sayithintente ngoba izali ngoba ngisengathathi nokwenza ntoni ngoku mandithathe i-laptop nangingayithethe ngaphakathi ngiphume ngayo yokufuna konifoni kwenindlela esefitshana ngangena kuyo ngayikhoba ngefesti banesina lokuvile ngithumele wafika umoya wayisonga ngiyijongile wayisonga uphilisa umuntu kwisayivisi yasemini wafika usathana lethi abantwana bakathixo Dentro da monte da moigwele, si famiglia famiglia. You need the Holy Spirit. Yini bejikela ngakabantu ngizothi abagcwaliswanga ngamandla. Udinga amandla. Ngibezela mama levesi sithanda zigqibela ukushumayela. Verse 9. Yes. Besakuba bewelileke uEliya ubuze uElisha wathi khawutsho yintoni ofuna ndikwenzele yona phambi kokuba ndahlukaniswe nawe. Yintoni uyifunayo namhlanje? Ufuna imoto okanye ufuna umoya ingcwele? Ufuna umsebenzi okanye ufuna uHoly Spirit? Ufuna imenshini okanye ufuna uHoly Spirit? Hallelujah. Ufuna umtshato okanye ufuna uHoly Spirit? Ufuna ibhoda mama Gqibezela? uElisha waphendula wathi mandizuze isabelo esiphindiweyo somoya wakho sibe lilifa lam. uEliya wathi ucele into enzima. Kambe ke ukuba undibonile kandahlukaniswa nawe woyifumana. Ucela into enzima. Into enzima lakho lento iyazondisa lento ixabanisa nabantu ngoba ucela into enzima ucela unyaniso awuzukwazi uxoka uzawuthetha inyani ucela into enzima Elisha. Holy Spirit uThupha lefika kwesinye isizwe ufika abantu bekhonza benquma ukuzumuza uba nakholwayo nje nakholwayo nje nalena mamkela nawo moya ingcwele ngoba ubona idamage enkulu laba bantu basenza ijikela lento bayithethayo basenza ugila imikhuba basenza kwenza amahlazo kodwa ngenxa kaHoly Spirit malibonke Nkosi. Amen. Nkosi ukuba ndifiwe amandla
sawuhlatshelelwa ngababulali ngaphandle kwamandla ivangeli lawa ngamahlazo ngaphandle kwamandla ivangeli kwexesha lethu lawalisizi ngaphandle kwa-Holy Spirit abekho abantwana nabazobekezela ngendlela ngaphandle kwamandla inyaniso bazayijikela abantu kuloDisemba ngaphandle kwamandla bazalwane ngaphandle kwa-Holy Spirit ngidingiza hambe esiminiso moya wakho ngidingiza hambe esiminiso abantu abazawuhlabelela igoma bathi ndawubekezela ngendlela noma izilingo zivele endleleni kodwa ndawubekezela manje You need the Holy Spirit. Uthi amandla empilweni yakho ukuzukhona into eqinileyo. Uthi Holy Spirit. Uthi Holy Spirit. Uthi Holy Spirit. Uzahluleka ngaphandle kwamandla. Uthi ngamandla kaHoly Spirit. Oh, yabona silasi. No Paulo nesemhlabeni. Sizisile nkosi bayemathumisa. Isithobo zasewe sashuma.
ngenyaniso. Bengingomandla namhlanje. Awuhamba ngokuthandaza.